Nyob zoo yawg loj. Txiv ntxawm. Me tub, yog koj tuaj no lawm. Txiv ntxawm, kuv tsis xav kawm ntawv lawm, kuv xav tuaj ntawm koj no ua hauj lwm nrhiav nyiaj lawm xwb. Tsis xav kawm ntawv, koj niam puas paub mas? Kuv niam paub lawm, tab sis kuv loj lawm, txhua yam kuv ua tus xaiv xwb tau lawm. Os, ua li yog li ntawd kuv coj koj pais. Pais. Leej twg koj nqa los no na, nqa lawm tid na, tuam zoo nkaus tus npua li. Txhob yog koj txiv hlob mas kuv koj nco tawm thaum ub li os, nqa lawm tid. Tso kom sib txig mas, ua tus quav dev dab tsi zoo li koj. Pab tuaj lawm. Kav tsij ua koj li hauj lwm. Hej, txiv hlob, puas sab thiab? Muab nws cov nyiaj hli los. Hwb, no yog koj cov nyiaj lub hli no. Siv nyiaj yuav tau txuag thiab thiaj txaus siv. Ua cas tsawg no txiv hlob? Ua cas tsawg los tsis xav tau lawm. Yog lub twg muab ntau ces mus ua lub ntawd. Tus tod niaj hnub nyob taw tes taw taw xwb, yog ua cas nws lub hlis thiaj tau ntau luaj? Ntawd yog kuv txaus siab muab rau. Nws niaj hnub cem neeg zoo nkaus tej tsiaj xwb na. Txhua tus neeg no yeej tsis nyiam nws li. Koj tuaj kiag nws tsis hais nyob zoo koj na. Cov no koj tseem tsis ncaws tawm thiab. Ncaws tawm? Koj puas paub tias nws yog leej twg? Nws kawm tas dov tawj tag nrho kuv li luag hauj lwm no nws thiaj yog tus paub. Yog muab nws rho tawm leej twg yuav los ua? Koj los? Tsis tas li ntawd, muab koj rho tawm lawm nrhiav ib tug neeg ib yam li koj nws yooj yim heev li. Me tub, kuv paub tias kuv hais cov lus no koj yuav tsis xav mloog, tab sis no nws yog lub neej tiag. Neeg ces siv peev xwm nrhiav noj, koj tsis kawm ntawv, nyob rau txheej tam sim no koj yuav muab dab tsi mus piv nrog luag? Es koj twb tsis tau kawm ib tug ntawv li es koj twb ua tau los pam ne, es kuv ua li koj tsis tau los? Muaj coob leej lawv kawm ntawv los tsam no twb tsis cuag li koj. Qhia rau koj tias 100 leej tsis kawm ntawv yuav ua tau los pav tsuas muaj ib leeg xwb, ho 100 leej uas lawv kawm ntawv ua tau los pav nyob rau hauv muaj 90 leej lawm. Thaum kuv me niam txiv txom nyem, me nyuam los coob, yog li ntawd kuv thiaj mus kawm tsis tau ntawv. Koj puas paub thaum luag txom nyem mus cas, noj mov ntxuag ntsev ntxuag kua txob pw tim no, raug luag tsim txom kua muag ntws npaum li cas. Tej no koj yeej tsis pom li, vim kuv tsis muaj txoj hau kev xaiv, tab sis tam sim no koj muaj txoj hau kev xaiv lawm, yog li ntawd kav tsij rov qab mus rau rau siab kawm ntawv es luag tej thiaj li saib taus koj. Txog lawm, nqis tsheb, mus ces rau rau siab kawm ntawv mog. Ua li txiv hlob.